Om Namah Shivaya. Atma Namaste to all the sadhaks. A divine welcome into this audio where we are going to see a step-by-step procedure of doing the Rudrabhishekam and also Shiva Panchopachara Puja. Items needed for this puja: Shivling, Akshat, Kumkum, any food offering to offer Naivedya to the Lord, like a banana or dates, a glass of milk, or a piece of jaggery, or any fruit that you have handy. 3 lamps, 2 glasses of water, an incense to smudge like loban or sambrani, camphor or kapoor for arti, and vinjamara. Now light the 2 lamps in front of the Lord. Let's invoke the Divine Lord Mahadeva. Close your eyes, inhale deep and exhale long. I call upon the divine cosmic parents, Mother, Father of the universe, Parampita Parameshwar and Ma Lalita Tripura Sundari. I invoke Divine Lord Ganesha, Shuklam Baradharam Vishnum Shashivarnam Chaturbhujam Prasannavadanam Dhyayet Sarva Vighnopashantaye. Close your eyes, Namaskara Mudra. Visualize your Guru in front of you. Sadashiva Samarambham Vyasashankara Madhyamam Asmadacharya Paryantam Vande Guru Paramparam. Apply kumkum to the lamps. Deepatvam Brahmaruposi Jyotisham Prabhuravyayah Saubhagyam Dehi Putranscha Sarvan Kamanscha Dehime. Now let's do the Achamana. Take a spoonful of water with your left hand and pour it into your right palm. Now, males should chant Om Keshavaya Swaha and females should chant Om Keshavaya Namaha and swallow the water. Another spoonful of water into the right hand. Females should chant Om Narayanaya Namaha and males should chant Om Narayanaya Swaha and swallow the water. Another spoonful of water with your left hand to be poured into your right palm, and please chant Om Madhavaya Namaha, or males should chant Om Madhavaya Swaha and swallow the water. With another spoonful of water, please wash your right hand into a small plate. Govindaya Namaha, Vishnave Namaha, Madhusudhanaya Namaha, Trivikramaya Namaha, Vamanaya Namaha, Sridharaya Namaha, Hrishikeshaya Namaha, Padmanabhaya Namaha, Damodaraya Namaha, Sankarshanaya Namaha, Vasudevaya Namaha, Pradyumnaya Namaha, Aniruddhaya Namaha, Purushottamaya Namaha, Adhokshajaya Namaha, Narasimhaya Namaha, Achyutaya Namaha, Janardanaya Namaha, Upendraya Namaha, Haraye Namaha, Shri Krishnaya Namaha. Bow down to your Kuladevata. Bow down to your Ishtadevata. Now take some akshat. Smell them. Uttishtantu bhuta pishachaha ete bhumi bharakaha etesham avirodhena brahma karma samarabhe. Throw these akshat onto your left. This is a process of bhushuddhi or aura cleansing. Now let us do the pranayama. Close your right nostril and inhale through your left nostril. Hold. Purakam kumbhakam chaiva rechakam tadanantaram pranayamam idam proktam sarvadeva namaskrutam. Now close your left nostril and exhale through your right nostril and relax. Let's do the sankalpa. Mama upatta samasta duritakshaya dvara Shri Parameshwara Prityartham अस्माकं सहकुटुम्बानां क्षेम स्थैर्य विजय अभय आयुरारोग्य ऐश्वर्य अभिवृद्ध्यर्थं धर्मार्थ काममोक्ष चतुर्विध पुरुषार्थ फलसिद्ध्यर्थं धनधान्य समृद्ध्यर्थं इष्टकाम्यार्थ सिद्ध्यर्थं सकललोक कल्याणार्थं
Think of your goal or the desire you want to manifest or the healing that you are requesting, seeking the Lord. Shri Uma Maheshwara Devatam Uddishya Yavat Shakti Pujam Karishye. Now let's start the Shiva Panchopachara Puja. With your right hand, touch the Shivaling, close your eyes, inhale deep, exhale long. Vande Shambhumumapatim Suragurum, Vande Jagatkaranam, Vande Pannagabhushanam Mrigatharam, Vande Pashunam Patim, Vande Surya Shashanka Vahni Nayanam, Vande Mukunda Priyam, Vande Bhakta Janashrayancha Varadam, Vande Shivam Shankaram. Take your hand off the Shivling and keep Namaskar Mudra. Shri Uma Maheshwara Abhyam Namaha, Dhyana Avahanadi Shodashopacharan Manasa Samarpayami. Now let's do the Rudrabhishekam. Rudrabhishekam can be done using clean water or milk or panchamrit or vibhuti. For every mantra that I am going to chant, you can do Rudrabhishekam with one of these items on the Shivling. Namaste Rudramanyavutota Ishave Namaha. नमस्ते अस्तु धन्वने कराभ्यां ते नमो नमः याते रुद्र शिवा तनु शान्ता तस्यै नमो नमः नमोस्तु नीलग्रीवाय सहस्राक्षाय ते नमः सहस्रबाहवे तुभ्यं नमो मीढुष्टमायते कपर्दिने नमस्तुभ्यं कालरूपाय ते नमः नमस्ते चात्तशस्त्राय नमस्ते शूलपाणये हिरण्यपाणये तुभ्यं हिरण्यपतये नमः नमस्ते वृक्षरूपाय हरिकेशाय ते नमः पशूनां पतये तुभ्यं पथीनां पतये नमः पुष्टानां पतये तुभ्यं क्षेत्राणां पतये नमः आततायि स्वरूपाय वनानां पतये नमः रोहिताय स्थपतये वृक्षाणां पतये नमः नमस्ते मंत्रिणे साक्षात् कक्षाणां पतये नमः ओषधीनां च पतये नमः साक्षात् परात्मने उच्चैर्घोषाय देवाय पत्तीनां पतये नमः सत्त्वानां पतये तुभ्यं वनानां पतये नमः सहमानाय शान्ताय शङ्कराय नमो नमः आधीनां पतये तुभ्यं व्याधीनां पतये नमः ककुभाय नमस्तुभ्यं नमस्तेस्तु निषङ्गिणे स्तेनानां पतये तुभ्यं कृत्रिमाय नमो नमः तस्कराणां नमस्तुभ्यं पतये पापहारिणे वञ्चते परिवञ्चते स्थायूनां पतये नमः नमो निचेरवे तुभ्यं अरण्यपतये नमः उष्णीषिणे नमस्तुभ्यं नमस्ते परमात्मने विस्मृताय नमस्तुभ्यं आसीनाय नमो नमः शयनाय नमस्तुभ्यं सुषुप्ताय नमो नमः प्रबुद्धाय नमस्तुभ्यं स्थिताय परमात्मने सभारूपाय ते नित्यं सभायाः पतये नमः नमः शिवाय साम्बाय ब्रह्मणे सर्वसाक्षिणे. Close your eyes with Namaskar Mudra. Thank the Mahadeva, Sadashiva, Rudra for giving you this opportunity and permission to do the Rudrabhishekam. Now let's offer dhoop to the Lord. Smudge your incense around the Shivling. वनस्पति रसैर् दिव्यैः नानागन्धैः सुसंयुतम् आग्रेयः सर्वदेवानां धूपोऽयं प्रतिगृह्यताम्. श्री उमामहेश्वराभ्यां नमः धूपम् आघ्रापयामि. Now offer the third lamp to the Lord. साज्यं त्रिवर्ति संयुक्तं वह्निना योजितं मया गृहाण मङ्गलं दीपं त्रैलोक्य तिमिरापहं भक्त्या दीपं प्रयच्छामि देवाय परमात्मने त्राहि मां नरकात् घोरात् दिव्य ज्योतिर्नमोस्तुते. श्री उमामहेश्वराभ्यां नमः दीपं दर्शयामि. Sprinkle some water from the second glass of water over the food offering or naivedya to the Lord. नैवेद्यं गृह्यतां देव भक्तिं मे ह्यचलां कुरु शिवेप्सितं वरं देहि परत्र च परां गतिं. श्री उमामहेश्वराभ्यां नमः नैवेद्यं समर्पयामि. Now get ready for the आरती. उमाकान्ताय कान्ताय कामितार्थप्रदायिने श्रीगिरीशाय देवाय मल्लिनाथाय मङ्गलम्. श्री उमामहेश्वराभ्यां नमः कर्पूरनीराजनं दर्शयामि. नीराजनानन्तरं शुद्ध आचमनीयं समर्पयामि. A spoonful of water
to be poured into a small plate. Suvarna Divya Mantra Pushpam Samarpayami. Place a flower at the Lord. Atma Pradakshina Namaskaran Samarpayami. Bow down to the Lord. Take the Vinjamara now. ఛత్ర చామర గీత నృత్య ఆందోళిక అశ్వారోహణ గజారోహణ సమస్త రాజోపచారాన్ మనసా స్మరామి. Divine Lord Shiva, please forgive me if I did any mistakes in today's puja. Mantrahinam kriyahinam bhaktihinam sadashiva yat pujitam maya deva paripurnam तदस्तुते. अनया यथाशक्ति पूजया च भगवान् सर्वात्मकः श्री उमामहेश्वर देवता सुप्रसन्नः सुप्रीतो वरदो भवतु. Divine Lord Shiva, please bless me, my family, entire planet Earth, and the whole of the cosmos, the universe. స్వస్తి ప్రజాభ్యః పరిపాలయంతాం న్యాయేన మార్గేణ మహిం మహేషా గోబ్రాహ్మణేభ్యః శుభమస్తు నిత్యం లోకాః సమస్తాః సుఖినో భవంతు. Close your eyes. Divine Lord Shiva, I am sorry. Please forgive me. Thank you, and I really love you. Om Namah Shivaya.